Merhaba arkadaşlar. Şimdi ülkemizde çok büyük oyunlar oynanıyor tabii ki. Biz bunları hep konuşuyoruz kanalımızda. Ama bu oyunların hiçbir zaman biz kaynağını tam olarak göremiyoruz. Savaşlara takılıyoruz, ülkelere takılıyoruz. Kötü kötü meselelere takılıyoruz ama sebeplerin ucunu açıldığı yeri, özgürlük noktalarını göremiyoruz. Özgürlüğü göremiyoruz. Felsefeyi doğru yapamıyoruz. Cemre'nin son zamanlarda siyasetten kopup felsefeye yönelmesini anlıyorum bir yere kadar aslında. O heyecanı yitirmesini hani bir yere kadar doğru karşılamıyorum ama bir yerden sonra anlıyorum. Çünkü diyor ki bu mesele insan meselesi abi diyor. Ya insanların feci bir duyarsızlığı var diyor ve biz bu duyarsızlık olduğu sürece siyasetle konuşsak, savaşla konuşsak çözemeyeceğiz. Çünkü insanı çözemiyoruz. Hani insan kendisini çözemiyor. Ortada bir irade var değil mi? Bir imtihan var. O yüzden siyasete olan ilgimi yitirdim diyor. Çünkü siyasette sen hep nesnel ve maddesel sonuçları konuşuyorsun. Eylemleri konuşuyorsun mesela. Ama bir de fikirler, düşünceler var. Ben dün çok güzel bir kitap aldım ve bu kitaba başladım. Öncelikle bu kitabın tavsiyesiyle size başlamak istiyorum. O kitap Toprak Biterken kitabı. Erhan Ünal'ın kitabı. Aynı zamanda ikinci kitabı da Ekmek Biterken kitabı oluyor kendisinin. İkinci kitabı. Bu kitaplarda ki 60 sayfasını okudum. Hani olayın kökü anlatılıyor. Bütün meselenin kökü anlatılıyor. İşte insanoğlunun hikayesi nasıl başladı? İnsanoğlu ilk önce avcı ve toplayıcıydı. Bilen bilir. O zamanlar biriktirme yoktu insanoğlunda. Sadece günlük avcılık yapıyordu, besleniyordu, avlanmaya devam ediyordu. İnsanoğlunun hikayesi buydu. İhtiyacı kadar alıyordu yani. İşin bir tarafı bu. Başka bir taraftan bakarsak. Sonradan yerleşik düzene geçti ve tarım toplumu olmaya başladı ve biriktirmeye başladı. Tahılını, tohumunu bir yerde ambarda biriktirmeye başladı. İnsanlık. Burada dananın kuyruğu koptu işte. Biriktirmeye başlayınca bankacılık sektörü ortaya çıktı. Bankacılık ortaya çıkınca kölelik, efendilik düzeni ortaya çıkmaya başladı. Ağalık, toprak ağalığı ve insan sömürüsü ortaya çıkmaya başladı. Bir kısım insan kötülük yolunu seçti, bir kısım insan yine iyilik. Öbüründe nötrdü. Evet. Bunu anlatıyor ve bu şu anda da biz bu son yüzyılda da en şiddetli tek dünya düzeni, tek hakimiyete doğru kaçan tarafını yaşıyoruz. Yani birileri bütün insanlığı tek bir merkezden yönetmeye çalışıyor. Bunun için ne yapıyor? Bütün insanların aklını satın almaya çalışıyor, fikirlerini satın almaya çalışıyor ve insanlığı yok etmeye çalışıyor bence. Öyle işte yani ve Toprak Biterken kitabı da bize bunu çok güzel bir şekilde anlatıyor. Okumaya devam edeceğim tabii ki hepsini okumadım. Şu an okuyorum. Küresel finans oligarşisi ismiyle anlatıyor. Bizim küresel çete dediğimiz zaten aynı şey. Küresel finans, küresel çete, Illuminati, Siyonizm. Ramazan Kurtoğlu'nun taklidiyle yapsana onu. Küresel oligarklar diyor Ramazan Kurtoğlu. Buradan da selamlar Ramazan Kurtoğlu'na. Onun da kitabı çok değerlidir. Çok seviyoruz. Tavsiye ederiz. Evet. Bu kitaplar bizim için bir yol haritasıdır. Türkiye için bir yol haritasıdır. Türkiye'nin kurtuluşu topraktadır. Ne diyor? Toprak biterken diyor. Toprak biterken uyanın. Toprak biterken anlayın. Toprak biterken düşünün ki bitmesin. Bunu anlatmaya çalışıyor Erhan abimiz. Yani bu konu tohum şu anda şu son yüzyılda Türkiye'nin bağımsızlığını kazanmasıyla, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla yerel tohum küresel finans oligarşisi KFO için daha tehlikeli oldu. Çünkü köylü özgürce üretmeye başlamıştı Atatürk'ün zamanında. Ne oldu? Menderes geldi. Menderes zaten kendisi de toprak ağası idi başbakan olmadan önce ve toprak ağalığını geri getirdi. Atatürk'ün yapmaya çalıştığı toprak reformunu yarıda kesti. Kendisi toprak ağası olduğu için toprak ağalarını bir gün meclise topladı ve onlara orada ikramlarda bulundu. İşte tavizler vererek bir güzel toprak ağalığını ve feodalizme giden yolu yeniden açtı. Ondan sonra da ver yansın zaten. Ve Menderes'ten sonra işte 1950'lerden bugünlere geldiğimizde de şu anda kısır tohumun hayata geçtiğini ve yerel tohumun bitirilmeye yüz tuttuğunu görüyoruz biz. Bu kitap şöyle anlatıyor. Küresel finans oligarşisinin 3 tane bize kakaladığı madde var. Gıda maddesi. Soya fasulyesi, buğday ve mısır. Mısır Amerika'nın keşfiyle ortaya çıktı. Ve şu anda Amerika'da 314 milyon ton mısır üretiliyor. Bu 314 milyon ton mısırı bir tıra yüklediğiniz zaman bu tırların toplamı 15 milyon 700 bin tane tır eder.
15 milyon 700 tane tırı arka arkaya park ettiğimizde 251.200 kilometre uzunluğunda bir tır kuyruğu çıkacaktır. Dünyamızın çevresi yaklaşık 40.000 kilometre. 251.200 kilometre siz düşünün dünyayı kaç kere sarıyor. Peki bu kadar mısıra dünyanın ihtiyacı var mı? Tabii ki de yok. Amerika niye bu kadar çok mısır üretiyor? Çünkü Amerika her şeyde olduğu gibi gıdada da insanları tek çeşide yönlendirmeye çalışıyor. Şu anda çikolatalar, fast food ve işlenmiş gıdaların birçoğunda bu üç madde kullanılıyor. Soya, mısır ve buğday. Daha çok soya. Soya ve mısır. Ve mısır yağının Türkiye'ye girişini de zaten bilirsiniz. Türkü bile yapmışlar parasını verip. İşte basmada fistan giyemem ama, zeytinyağlı yiyemem ama. Ve bunları bizim ülkemize yavaş yavaş sokmuşlar. Ve yavaş yavaş ülkemizi gıdadan ele geçirmişler. Tam bu noktada gıdanın önemini anlamanız için şunu söyleyeyim. Kısaca anlatıyorum her şeyi. Amerika'nın derin adamlarından gözlüklü böyle şişman böyle bakışı bakan bir herif vardır. Böyle kitapları falan da vardır bunun. Soyadı öpücük gibi bir soyattır. Henry Kissinger. Henry Kissinger'ın bir sözü vardır. Der ki petrol ile ülkeleri yönetiriz, gıda ile insanları yönetiriz. Petrol ile ülkeleri yönetiriz, gıda ile insanları yönetiriz. Sevgili Ramazan Kurtoğlu böyle söylüyordu. Aynı şekilde Erhan Ünal da Ramazan Kurtoğlu'nun açılımını yapıyor. Aynı şeylerden bahsediyorlar ve gıdanın ne kadar önemli olduğunu varın siz hesap edin. Şu anda yediğimiz dışarıdaki paketlenmiş ürünlerin işte makarnadan tutun da pirince kadar veya böyle işte konserve kutuların içindeki yiyeceklerde veya işte ki bu kitapta daha çok anlatıyor onu. Bu kitapta okumanız lazım. Bu kitap bunun devamı. Bu kitapları muhakkak alın. Türkiye'nin Kurtuluşu bu iki kitapta. Bunun gibi başka kitaplar da var. Onları da önereceğiz. Artık insanların uyanması gerekiyor. Emin olun hepimiz şu anda uyuyoruz ve uyumasak emin olun daha düzenli bir dünyada yaşayacağız. Bu yüzden toprak çok önemli ve toprak insanın aslında yaratıldığı dine göre, İslam'a göre yaratıldığı öz toprak. Ve toprak bizim hakikaten her şeyin de özünü belirliyor. Yani bilimsel olarak baktığımız zaman da yani her şey topraktan yetişiyor. Birçok yiyecek. Yani mesela hayvancılığa baktığımız zaman da hayvanlar topraktan besleniyor. Bütün canlılık topraktan. Bütün canlılık topraktan. Su mesela yok, su topraktan su da topraktan geliyor. Değil mi? Su organik. Ama topraktan gelmiyor ama toprağa karışıp geliyor. Canlılık tabii ki ama canlılığın devamı için toprak şart. Hı hı. Şimdi arkadaşlar tabii ki bu üç ürün bizi nasıl ele geçiriyor bunu konuşmak önemli. Bu da devreye fast food kültürü giriyor. Fast food'u nasıl Hangi insanların üründü? içine 3 ürün buğday, soya fasulyesi ve mısır. Buğdayı genetiğini değiştirerek ve onlar tarafından ihraç edilerek yani şu anda şöyle söyleyeyim. Amerika öyle bir ihraç oranına sahip ki diğer ülkeler onun yanında yarı yarıya kalıyor. Buğdayda sadece. Diğerlerinde soya ve mısırda zaten Amerika hepsini katlıyor ve hiçbirine bu şansı da vermiyor. Yani daha fazla satmaları şansı. Zaten öyle bir şey de onlar gereksinim duymuyorlar. Çünkü Amerika'nın derdi başka. Amerika'nın derdi insanoğlunu yönetmek. Gıdayla insanoğlu kendine esir etmek. Ne yapıyor Amerika? Sen üretme ben üreteceğim. Sen üretme ben üreteceğim diyor ve seni tek bir gıdaya teslim edeceğim diyor ki bana köle ol, bana sürekli para harca ve benim sistemim içerisinde yaşa. Aynı zamanda onların genetiğiyle oynayarak seni bir taşla iki kuş yani. Evet. Genetiğiyle de oynayarak senin genetiğini de değiştirerek düşünmeni engelliyor aslında Amerika. Dediğimiz Amerikalılar da yiyorlar onları. Yani Amerika Amerika'nın halkını takan yok. Arkasındaki virüs. Amerika bir organizma olarak tutmuşlar. Amerika'yı büyülemişler. Zaten onlar kurmuş. Parazit gibi yaşıyor. Parazit gibi ona bağlı yaşayan bir virüsten bahsediyoruz biz. Buna da küresel finans oligarşisi diyebiliriz ya da küresel çete veya Illuminati veya Siyonizm hiçbir önemi yok. Yani isminin. siz Illuminati ile dalga geçmeye devam edin. Evet Tamam ve mı? onlar da dünya yönetmeye soyunmaya devam etsinler. Bakın soyunuyorlar. Dünya yönetiyorlar demiyorum tam olarak. Soyunuyorlar ama sizin bu kabulleriniz sayesinde yönetebilirlerdi. Neyse bu ayrı bir konu. İşin felsefesini bir kenara bırakalım. Biz daha somut şeylerden bahsedelim. Şimdi dünyada bu adamlar fast food kültürünü nasıl yayacaklar? Fast food diye bir kültür oluşturuyorlar. Düşünsene dünyada bir sürü çeşit nebat var. Sebze var, meyve var, elmasından armuduna, işte vişnesi ya sayabilir misin? Bir sürü ya. Düşünsene bir sürü yetişiyor. İşte baklagiller serisi, ne derler soğanları, işte patates bir yanda. Ya meyvesi, sebzesi, baklagili, O kadar fazla tatlı. şey var ki, nebat var ki. Hı hı. Bu adamlar şimdi bu kadar nebat içerisinde her gün farklı yemek yiyen bir kültür ki Anadolu kültüründen bahsedelim mesela. Müthiş beslenen. Yani düşünsene bir Anadolu kültürüyle besleniyorsun sen köyde. Her gün başka bir şey yiyorsun ve doğal besleniyorsun tamamen.
Anasının sütü gibi sana helal besinlerle besleniyorsun. İnekten çıkmış o taze sütü içiyorsun. O sütle peynir yapıyorsun. Bir de başka şeyler yapıyorsun bir de çıkan şeyle. Düşün bu kadar nebat var bir de onlarla başka bir şeyler yapıyorsun. Onun hepsi taze, hepsi doğal. Bunların arasında bir Amerika çıkıyor ortaya. Şeytan, sinsi bir Amerika diyor ki sen benim hamburgerime kasılacaksın. Çünkü bütün parayı elinde tutmaya çalışıyor. Ki dünya yönetsin. Ne yapacak, nasıl yayacak senin içine bu kültürü, fast food kültürünü? Bir silah ortaya çıkıyor. Yok, bir silah ortaya çıkıyor. Hollywood. Hollywood'da baktığınız zaman fast food kültürünün dizilerle ve oradaki filmlerle yayıldığını görüyorsunuz. Ve insanlar ayaküstü fast food kültürüne acayip bir şekilde alışıyorlar. Hepimiz alışıyoruz, hepimiz alıştırılıyoruz. Yani hamburger hepimize çekici gelebilir, pizza hepimize çekici gelebilir. Ve hepsinin, birçoğunun özellikle fast foodların içinde soya fasulyesi dediğimiz o bize belli bir orandan sonra gayet hani sağlıksız gelen bir besin var. Ya düşünsenize biz sürekli aynı besini yiyoruz. Mesela hani çok meşhur bir tabir var ya işte hamburgerin köftesi köfte değil. Köfte değil gerçekten de. Soya fasulyesi o. Köfte falan değil. Kimyasalla üretilmiş bir madde o. Et falan değil o. Yağlar falan filan artık maddeler var içinde. Yağlar, atık maddeler, şunlar bunlar bir şeyler var ama o et falan değil zaten. Yani bize et diye yedirilen şeyin içinde aslında bambaşka bir şey var. Ve artık bunlar bize olağan geliyor ama hala düşünsenize çevremizde bunlara alet olan bir sürü insan var. Yakınımızda bile var bu. Hani fast food yiyen bir sürü senin bile tanıdığın insan vardır. Hani ne olacak ki abi diyen insan var fast food yiyip. Biz bile ara sıra belki hani ne olacak diyorsun ya tatlı geliyor sana. İşte bize yabancı marka almıyoruz. Ayrıca fast food almamaya çalışıyoruz. En fazla yerli bir markadan pizza almışlığımız vardır. Onun da sosislerini, sucuklarını nereden aldığını soruyoruz. Şimdi bakın biz meyve yiyoruz. Bu pazardan aldığım Iğdır elması. Umarım doğaldı. Bana doğal geldi tadı. Herhangi bir glikoz hissediyorum ben artık. Mesela biz glikoz yemiyoruz ikimiz. Glikozdan uzak duruyoruz. Çok sağ olsun çikolata. Bana o tavsiye etti. Çok bilgili bu konularda. Çok iyi bir insan. Hayır. O tavsiye etti ve biz glikozdan uzak durmaya başladık. Çünkü glikoz dediğin şeker yapay bir şeker. Kan şekeri. Şekerin en yapı taşı ve insana zararlı bir şeker. Fruktoz gibi bir şeker değil glikoz. Evet, niye ama fruktozu da minima yani en küçük yapı taşı halinde çok yüklü miktarlarda vücuda almak zararlı olur. Evet. O yüzden bunun içindeki şeker şu anda komplike halde alınıyor ve çok yüklü miktarda almıyorsun. Bir tane meyvenin içindeki fruktoz oranı bellidir. Evet. Yani meyve yemekle alacağın fruktoz senin vücuduna zarar vermez. Yani birkaç porsiyonla ama tutup da bir tanecik çikolatanın ya da bir paket bisküvinin içine en küçük yapı taşı halinde glikoz şurubunu basıyorlar ve bu da tuzlu bisküviler dahil, ürünler dahil bütün paketli ürünlerde var ve artık maalesef glikoz şurubu yerine şeker yazmak yasal hale geldi. Yani kesinlikle. Serbest, herkes kullanıyor. Bilmiyorum önceden yasal değil miydi de herkes glikoz şurubu yerine şeker yazmaya başladı. Gerçek pancar şekerini sadece Torku'nun kare çikolatalarında yani Napolitan çikolatalarında bulabiliyorsunuz. Torku bu konuda dürüst. Modifiye nişasta şeklinde yazıyor en azından. Koyduğu bisküvilerine. Ama pancar şekeri ürettiği için Napolitan çikolatalarında yok. Onun dışında çizi örneğin Etin'in çubuk krakerlerinde var. Ülker'inkinde yok sanırım. Her üründe tatlı tuzlu her paketli ürünün içine koyuyorlar. Ve hepsinde de soya fasulyesi var. Mısır var. Koruyucu maddeler var zaten bunlar psikolojiyi çok fazla koruyucu madde onlardan oluşturuluyor genelde ve bunlar çok zararlı maddeler aslında araştırdığınız zaman. Yok koruyucu başka maddeler de var. Yani onlar koruyucu maddeler kullanıyor. Burada devreye ne giriyor peki? Bu adamlar fast food kültürünü yaydılar içimize. Bir yandan da köy var. Bakın hep çatışmalarla, diyalektikle yürüyor bir şeyler. Her tez antitezini doğurur. Bunu biliyorlar, bunu çok iyi biliyorlar. Her baskı o baskının karşılığında bir çözümü oluşturabilir. O çözümü de tutmaları lazım. Nasıl tutacaklar? Tarımı kontrol ederek. Bu adamlar dünya yönetmeye soymuşlar. Bir genetiği değiştirilmiş tohumla çok uğraşıyorlar. Çok para ödüyorlar. Evet ama uğraşmak zorundalar. Uğraşıyorlar. Genetiği değiştirilmiş tohum ortaya koyuyorlar ve tarım şirketleri oluşturarak 2B, 2A arazilerini Türkiye'de satın almaya çalışarak buraları işleterek köylülerin yok olmasını sağlıyorlar. Tarımı, tohumu
yok ederek yok olmasını sağlıyorlar. Mazotu ve diğer köy unsurlarına ağır vergiler, ağır zamlar getirerek köylünün şehre gitmesini, ben burada daha rahat yaşarım abi demesini sağlıyorlar. Şimdi sadece paraya takılırsak, geçinemiyorsak bile paraya takılırsak bu meseleyi çözemeyiz. Burada başka bir dolap dönüyor. Kriz var abi, ne yapalım, belimiz bükülüyor, dedelerimiz de çekmiş, ay gidelim şehre de rahat edelim dediğin zaman sen tuzağın içine düşmüş oluyorsun. Senin burada vatandaş olarak yapman gereken bir görev var. Nedir bu görev? Bizim bu Orta Doğu'da Türkiye olarak Orta Doğu'da bir görevimiz var. Nedir o görev? Nedir bu görev? Nedir bu görev? Evet. Biz BOP eş başkanıyız. Büyük Orta Doğu projesi. Ne projesi? Hı-hı. Yapamadım, sen yap oraya. Projesi. Eş başkanıyız. Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanlarından biri izliyordu da neyse boş ver onu şimdi. Evet. Bu görevi yürütüyoruz biz burada. Evet, aynen öyle. Şimdi köylünün burada bilinçli olması lazım. Nasıl ki Atatürk bu cumhuriyeti kurduğunda toprak reformunu gerçekleştirmiş olduysa evet, köylü de buna bağlı kalarak ben bu reformu nasıl devam ettiririm diyerek önce tarihini araştıracak abi. Okuyacak abi. Önce köylü mesela şu 2 kitabı okuyacak. Bu köylünün okuması gereken bir kitap bu 2 kitap. Bu 2 kitabı köylü insanımız okumalı. Sonuna kadar okumalı ve köyünü bir an olsun bile terk etmeden o köyde kalmalı abiciğim. Köylerimizi korumalıyız. Çözüm bu. Çözüm mü istiyorsunuz? Al size çözüm bu. Benim çözüm önerim şu şekilde. Mesela organize olmamız lazım. Evet. Bunu da en çok hani böyle nasıl diyeyim, buna para ayırabilecek. Şimdi organizasyon ayrı, para ayrı, ne alaka diyeceksin. Ama maalesef öyle o tarz komplike bir organizasyon yapmak çok basit değil. O yüzden bu şekilde yapılırsa daha hızlı ilerler. Buna para ayırabilecek insanların, bunu finanse edebilecek insanların önce bir bölgeye gözünü dikmesi lazım. Ve insanlar organize olup işte ne bileyim, bugün sokakta kalan bir sürü insan var İstanbul'da. Tahmininizden çok daha fazla, binlerce insan sokakta kalıyor ve o insanlar gerçekten eğer ki toprak sahipleri o insanlara güvenebilirse, o insanlar toprak sahiplerine güvenebilirlerse beraber çalışmaları ve onların başlarını sokacak ve çalışabilecek bir yerlerinin olması, toprak sahibinin de daha uygun fiyata işte ne bileyim bir sürü işçiye sahip olması mümkün. Ama bu aradaki bu bağı kimse sağlamıyor. İki tarafta birbirine güvenmediği için şu anda çok yüksek yemye fiyatlarıyla baş edemiyor toprak sahipleri. Bunun bir de mazotu var, bunun bir de işte ne bileyim gübresi, şusu busu var.